bedak nang chatong tumpan kadok be phan kardom nang pajir lo apen jasmet ke niliri sangho lumbajong borlang perpen dak manjaan klembang phi asongja pi entum APHLC penanganan ningkan pen ke klem cipeduk pen piniar ni bangke niltum APHLC a party a hin pen mane APHLC a party kachi oji a phansi laso press meet niltum nangke pha lasi pini niltum long APHLC long ke claim arpu ki do saide atum lola non lili phi ben lili RARV nangkang ni dun tuman ke tu alang li ke inglong kiri a hawar langkaizan pendang lok mizung pathabeong halapu in charge ba advisor lo tum APHLC alang li hi sango dhon sing hi pulo apen ke puthot inglong kiri along APHLC along alang li vice president alang li samyante alimen Mongol Singh teron sondata si pu ke borlang pher langsoliat in charge lo kamsing ingti ampar ke pu bangke 8 kilo jari ingti arong ke sarmat lo nasi pu ke borlang pher merlongki hanse pulalang ta area APHLC area in charge lo a president lo pualang li ta kumson be alang li ta PS secretary lo sondata se pu dipu IT cell lo lumbajong alang li tenison tok be nasi do piklang dak arpu mane lisa teng ne tum nang paklang po pen ke lisa teng ne tum nang paklar po lasi dake bangjok ta mane duplicate pu kalilo etum ke claim vek kache song vek alang li ke pu metheng toma procession kache song pen anta nang claim lo ajak tum ke 2021 19 pen ta tolo nasi piniar ni bangke nil tum ke APHLC a party pen kache olo la pen ke BJP a party long ke dunyat lo pusta hino ne lo athema chingki chingwayat lo ne tum ke officially ne tum mane officially pen ke damlat lo non public along si itum ke dengia program bangke pu alang li tum CM sar pen aporak teng pen nang khan po laglo lasi pini copy pot si ne tum party che onang bangke ne tum ke party ke jalin party mission lo ideology mission lo tame ke jalin ladak long penangan kamang hume me alam akita dolo pen ke kache peke ni phanta bori bang vededa son si ne tum ke hokpet kache song pen ajoine nel tum phan thepai ne herang to nang ke japon ne tum thang e prang long future kache char che that ajoine athema ke dam tang nel tum ta thelong lo APHLC AB nang klang lo non original duplicate nang klang lo e prang ko an APHLC to nang klang ne tum thang da chi ni mos ta me e tum ta jongsi la so teng claim dun bom plote rada tum khang kapamang huwa kam plote ne tum se adai to yi mo e kai ove along ke ne tum ke la so apa bang ke rong akit du ke sung himejang re atma pa bangke nitum ke chodeng tum ke ahir juno ke pusi non ne tum ke theklong angring the pik la swa party ke leadership crisis la sila swang bong bangke ne tum bangke ki doduni phane sung pik lo athema jongsi alang tum ning che karla pe jongsi alang tum jongsi reform do pen ke prang kache pe ke ngi phan ke claim mesen potela bang tum chi ne bong san me non bangke tum alang tum long bangke asonten ke claim oppose akaprek ke claim akaprek po bangke ni tum ke kroi thek thelo la si piniar ni ke ni tum APHLC song pen ke angton lumbajong la ke leaders an lo na si bangjok ta mane ene public jungjung ke lo la ke lumbajong a constituency APHLC a leader side lo la si pini tum party pen chi onang banga la helo la pe non EPS jai ka thar ke jalin APHLC si ne tum claim bom pen ke la so a party pen si ka chi olo ne tum ke nel tum ke ene ke pini bang thong ke plikep doi post me men ke dam ke wang katora joine si tum chingrum pe dun das tame non ni tum dak nang ka chingrum ke bang koira thok inkoira si bak se do la ke leaders lo asi aku rong sotum ta chini lai leaders pina dik lai ke rong sotum si chini po pen ke lan so se leaders um ta nang klang thula
member penat. Nili ene porhi pruipo la swateng bangke nili men ka porhi bangke nangitum puri cirung data chogi. Inglong kiri APHLC advisor Don Singing He. Lapen ke hemari kamsa PHLC president lo PS long Bijoy Ronghang. Ni cirung hoy. Tur pluta chogi. Ampar ke Ajoy Phangcho secretary lo. Khonsing Tiso vice president lo. Borlang Fairpen APHLC president lo Mirlongki Hanse. Ampar ke secretary Homson Be. Ampar ke Hamid Be. Ampar ke Alangso Liat Pen Alangli Kamsing Ingti president lo. 8 kilo Lamding Road Pen Jari Ingti Arong bangke la Gambura Alangli Jensing Ingti lo. GB lo. Adun tu secretary bangke Prodip Ingti. 8 kilo Pen Dotulang APHLC Women Wing Finance Secretary Lili Ingti P. Ampar ke Inglong Kiri Vice President Mongol Singh Teron. Ampar ke Rongkimi Pen IT Cell Lumbajong Tenison Tok Be. Ampar ke adun tu Organizing Secretary Rongkimi Pen nata Simeon Ingti. Ampar ke la Rangsina non youth newly fresh youth atum do Mindar Teron. Ampar ke Malong Phangcho Angthik Rongpi Jadi Rongphar. Minuka Ingtipi. Lalo lasi lan lo ampar ke dopik lang ya tumlong stame pinia di banang cetong dun pedune dala por kadure pen ama sisteme pena dik bangge dotula.